Ẹ kú déédéé wòyí gbogbo ọmọ káàárọ̀ oòjíire nílé lóko lẹ́yìn odi. Èmi ọmọ yín Adérunkẹ́ ló ń kàn sí yín láti orí ìkànnì Òye Yorùbá. Lónìí, ohun tí a ó máa gbé yẹ̀wò ni òwe. Òwe wa tòní ni a ó máa pa báyìí. A kì í rí ẹfọ̀n ta lẹ́ẹ̀mejì. A kì í rí ẹfọ̀n ta lẹ́ẹ̀mejì. Ẹfọ̀n yìí jẹ́ ẹranko tí ó tóbi. Ó dàbí màálù, ó ní ìfarajọ màálù ṣùgbọ́n ó ní agbára ju màálù lọ. Inú igbó ni ó máa ń gbé. Ó sì jẹ́ ẹranko tó ní gbogbo ìgbà ni ó máa ń wà lójúfò. Ara rẹ̀ kì í balẹ̀ torí ó yára, bó ṣe tóbi tó, ó yára dáradára. Tí ọdẹ bá wá pàdé irú ẹranko báyìí nígbó ọdẹ, ẹ̀ẹ̀kọ̀ọ̀kan ní máa ṣẹlẹ̀ torí kì í ṣe ẹranko tó wọ́pọ̀. Pàápàá láyé ìsìn wọ́n ti fẹ́ pa gbogbo wọn tán. Ọdẹ tó rí bá wá bá ṣe, tó bá ṣèṣì ṣalábàápàdé ẹfọ̀n, ó gbọ́dọ̀ gbáradì dáadáa, kó gẹ̀gùn fún dáadáa, kó rí i wípé òun jẹ́ ọdẹ atamátàsé torí ẹ̀ẹ̀kan tó bá ti yìn báyìí kò gbọ́dọ̀ ṣíta. Ó gbọ́dọ̀ mú lẹ́ẹ̀kan náà ni. Òun ni wọ́n ṣe pòwe ọ̀hún wípé a kì í rí ẹfọ̀n ta lẹ́ẹ̀mejì torí tí ìbọn bá ti dún gbàá, tí ò bá ti bà lákọ̀ọ́kọ́, ẹran lọ àkẹ́ ẹ̀, ó lọ́nu o. Òwe yìí, òun ni a wá máa ń lò tí a bá fẹ́ gba èèyàn nímọ̀ràn. Èyí jẹ́ gẹ́gẹ́ bí òwe ìmọ̀ràn. A máa ń pa á nígbà tí ènìyàn bá wà ní ìkóríta àti ṣe ìpinnu, tàbí tí ènìyàn bá ṣe alábàápàdé àǹfààní kan. Wọ́n á wá pa á fún wípé a kì í rí ẹfọ̀n ta lẹ́ẹ̀mejì o. Èyí ni wípé rò ó dáadáa ṣe yìí kó mọ̀ pé nǹkan tó fẹ́ ṣe yìí gan ó dáa. Tàbí àǹfààní tó wọlé tọ̀ ọ́ yìí, tètè mú lò, kó yá agbárí mọ́, kó dì mú dáadáa, kó yá mú lò torí wípé o lè má rí irú àǹfààní bẹ́ẹ̀ mọ́. Nítorí náà, bí a bá wá rí àǹfààní tí ìfà tó jẹ́ tòótọ́, ìfà gidi tàbí àǹfààní bá wọlé tọ̀ wá wá, ẹ jẹ́ ká tètè máa gbá mú, ká mú lò, ká má bàa pàdánù àǹfààní tí ó dára. Kò ní jù báyìí lọ lórí ètò wa lónìí o. Yìí ṣe lọ. Èmi ọmọ yín Adérunkẹ́ náà ni mò ń kí yín pé ó dìgbà kan náà. A rọ gbogbo ọmọ káàárọ̀ oòjíire nílé lóko lẹ́yìn odi láti darapọ̀ mọ́ wa lórí ìkànnì Yorùbá kí ẹ jẹ́ ká jọ ṣe. Ẹ jẹ́ ká jọ ṣe o. Àjọṣe wa kò ní bàjẹ́. Ire lójú owó rí, ire lójú gbogbo wa máa rí. Ire o.